Sa Good Vibes, 11 ka mga Negrense ang mag-perform sa World Championship of Performing Arts 2023. Yaring report ni Nico Delfin. Sa edad niya 11 anyos, hilig na ni Brianna Balsomo ang modeling. Isa siya sa 7 ka mga taga-Bacolod nga magapaindis-indis sa World Championships of Performing Arts sa July 2023 sa Estados Unidos. First mo ninyo ma-travel abroad? Yes. Ano feeling na? Subong pa lang. Excited. Si Luke Villarta natala na kuntani magpaindis-indis sa Wicopa antes nag-pandemic. So at that time, medyo nag-struggle ako kasi nagka-COVID ako. So yun, I had to step back from pursuing it na 2021, and this would be it na talaga. How does it feel? Nagalaom siya nga mapabati ang talento sa pagkanta kag madala na ang kadalagan. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that tip, this devil good guy, let me give you my life. Kaupod nila ang mga manunudlo nga sanday Daryl Odango kag Kevin Flores nga magakompete sa dancing competition, Vlashlyn Duran sa singing competition. Hilang sandigay ngayon. My dad was a singer. Gakanta siya actually. Sang una ga-rap sa. And isyagid ang nag-una-unagid nga nag-motivate sa akon para mag-start singing. Kay wala na pursue iya dream. So ako ang ma-pursue para siya. Ga-explore kami subong sa mga choreographies, new choreographies, kay ang feeling ko daan ang competition nga kaduan naman niya, hindi gid sayo basta-basta bala sir house. So we need to prepare gid and focus gid sa goal. The fact that our mind is divided into two, we cannot focus because we are thinking that we really need to raise funds and budget for our trip. So support us in our journey to World Championship of the Performing Arts, because we are not just carrying our names, we are carrying the pride and honor of our beloved city, Bacolod City, and the province of Negros Occidental. First time man sa mag-utod nga Liana kag Ruen Tanyo nga magkaupod para magpaindis-indis sa abroad. Ang ila amay nga si Sitoy Tanyo, isa sa mga kilala nga local performer. Full ba? I'm excited. Okay. Duwa kami sir, kami experience sa tayo sa aeroplano. Yes. No, minsan sa Manila. Friends mo, it's really different. And amo na ba nang gina-push ka sa imo parents. So that was one thing din nga nakaano sa akon. And ako confident ko na my brother can bring a medal home again. May 11 tanan ka mga Negrense performers ang magapasakop sa international competition sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.